ঠিকানা লাগবে। ঠিকানা লাগবে। Háilla yó eggúa nani manúic eggúar bídiyo ekkán failam to. হ্যাঁ। একটা আমাদেরকে আশ্বস্ত করতে হচ্ছে এদেরকে যে এখান থেকে গিয়ে ওখানে যানজট না করার জন্য। আরএসইউ অমুক সমুক এরা এখন যাতে ওখানে না থাকে। এটা একটু আমাদেরকে যে কোনোভাবে আপনার উপর থেকে হলেও ইয়ে নিয়ে আপনার এদেরকে একটা আশ্বস্ত করতে হবে। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua hás gorí onorár muúntu házir ói giyói, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Toi onorár muúntu házir óiye aijja kessú onorár muúntu aiyére kessú zoruri hotá hoiyúm buli aró acá gorír. Toi onorá cúndor gorí aró fúni faribá, alhamdulillah, cúkuran, jazakallah khair. Allah añára onorá beggúnore nizor ferecani yiánottú hon tarikor mazé dur gorí faijjum de yián añáráttu fikir, hás gorí ore Bangladecór bútore beca beci hotornak mamela ókkol soler. Ar Bangladecór pablik báiyain ar murubbi ókkol, itará añára Ruáinggalla ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, onoráre kessú hotá hoiyúm buli aró acá gorír. Ar hás gorí yián to añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú goto hailla babote kessú uggúa barí gorí aró añáre BDB ye foóñsai diyé, ekkán barí mikká kilif ó diyé. Toi hás gorí onorá zati baf báiyain onorá cúndor gorí aró fúni faribá, sai faribá. Toi foóila cúrur mazé yián to kessú kessú maincé hoódde Nobi Som báiye guli háiye héen hoór, toi yián hoddúr sóiyi hoddúr gollot onorá soó, añárar hodún báiyain. Toi Mogor loi bodola loibolla fikir goródde báiyain etará duk faiyé hoódde yiánor mazé añáráttu honó cánti lagedde noó. Toi kessú hálotor mojbur loiyóre nizor kessú fiyálo asé, inor zoriya héndilla ói zagói de yiáno zana zar. Tóile hás gorí añí onoráre kessú hotá, incállah, hoiyúm buli acá gorír, ar kessú barí barí gorí onoráre kessú hotá fúnaiyum buli acá gorír. Tóile kiyólla héen goijjé gile báiyain, tóile yián to añí foóila cúrur mazé onoráre yián to Nobi Som báiyor BDB hoódde yiánoré maincé kiyé Moulana ki nam ekkán hoór, kemp teror hoór. Tóile hás gorí onorá Ruáingga zati yiánoré gom gorí follow goró. Toi añárar bái ibá duk faiyé hoódde héndilla kessú hotá uçí aiyér. Toi goto hailla yó onoráre añí icára goijjí, aijja yó añárar motto héçe kessú BDB mazé hotá hoódde hé mozin. Te buzí faridde ibá añárar Nobi Som bái de yián. Noó báiyain, honíkkare añí attack goríbolla hoóidde noó. Ibá eggúa añárar Ruáingga bái. Hóraf goillé gorók, gom goillé gorók. Te ehón to añárar Ruáingga zatilla abas der, abas der de bái ibá duk faiyé de yián mazé añáráttu honó cánti lagedde noó. Tóile hotá ki hoitó saidde, iín ekkán gorí thani giyé buzíle ba bec hon no buzíba de onoráre hotá kuñgori cúndor gorí clear gorí onoráre hoitó saidde ki héen goijjé gile. Eçé kessú kessú báiyain buzár mazé tuáñráttu bec komi zar goijjé dahá zar. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla onoráre hoóidde híinottú onoráttu cúndor gorí buzí lowa foribó de. Buzí zodi loi no faró de óite gile onorá ferecanit foribá de hétolla. Onoráre añí yián to cúru gorír, ar uggúa Bangladecór murubbi sábe ki hoitó saiyé de yián añí onoráre hoiyúm. Hoiyóre baade barí gorí hotá hoiyúm, yián to Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé, iín ó de asé añí onoráre tuli dóijjum. No? Tóile eçé ARSU, ARSA, Islam Mas, anybody buli hoi Bangladecóttu kessú murubbi ókkole, Bangladecór héndilla focacon ókkole hoi aiyé de dahá zar 29 zon, 18 zon, tin zon, endilla hoiyóre 20-50 zon háñsaháñsi manúic dóra háiye de iínoré Bangladecór uggúa murubbi sábe ítararé zendilla gorí fare héndilla goríyoré mane ki talar no dibálla, ítararé ziyól no dibálla, thónsu goródde, modot kúñzedde, yiáno añí dekíyoré bicí kúci óiyi, alhamdulillah, de murubbi sábore Allah taala háyate basai rakók, híbar umororé lamba gorí douk, Allah taala híbaré de asé honó guná hata tákile Allah murubbiré maf gorí douk. Beca beci cúkuriya báiyain, ar Bangladecór ziín niki content media ókkol báiyain ókkol asó, tóile añára Rohingya zati iín óilde beca beci mozolum zati. Añára Rohingyar hotá tará tulódde óite gile, Añárar koum zati baf báiyain de, onorár BDB híin hár Facebook ottú loiyóre, hétara use goríbolla sa, onorá Bangladecór media báiyain. Oníkke onorá ferecani no óiyo, onorár decór hóbor ore honóttu no goríbo, ítara use no goríbo. Ar Rohingyar hóbor zettór mazé, añárar border or hañsar mazé zettór mazé hóbor, onorár BDB re dhoilla bodhoilla maincé tura mura use goittó saibo, hás gorí onorá yiánor mazé ferecani no óiyo. Ar Rohingya zati baf báiyain tuáñra hálot ore gom gorí buzíso. Te hotá iín fua foredde kiyólla hoór né? Sóiyi edde hákikire bec kom goríbolla onoráre hotá iín zana diddi. Tóile añí hotá lamba no gorí, foila cúrur mazé yiántu, Bangladecór uggúa murubbi sábe, toi Bangladecór uggúa murubbi sábe yiántu kessú hotá hoiyé dé, bicí kúci laiggé hotá fúni. Añí bana tuáñráre 2 10 20 sekend aní daháiyum, dua bicí no daháiyum. Onorá fúnile buzí faribá murubbi sábbe ki hoitó sádde. Híanoré añí tuáñráre translate gorí dim. Bangla hotár mazé hoiyé hísabe onorá hár ek bái ende no buzíba. Toi murubbi uwar hotá fúniyóre añáttu dil bicí kúci, kúci laiggé. Hotá ki hoiyé dé añí onoráre yá buzái di. Fúnai, onorá fúni faribá. আমাদের থাকবে, আমাদেরকে আশ্বস্ত করতে হচ্ছে এদেরকে যে এখান থেকে ওখানে যাবি, আরএসও অমুক সমুকেরা এখন যাতে ওখানে না থাকে। চেক করা আমাদের যে কোনোভাবে আপনার উপস্থিতি হলে ওই যে নিয়ে আপনার আশ্বস্ত করতে হবে। কি হয়ে যাবে তখন এটা, আমরা অলরেডি জানিয়েছি, আমরা এটার অ্যাকশন চলতেছে, এটার ব্যাপারে। Bicí cúkuriya, Allah taala murubbi sábore háyat ore lamba gorí douk. Ín añár Rohingya zati. Bangladecór murubbi ibár añí nam no zani dé hísabe bicí bicí añár torfóttu salute Bangladecór báiyain, Bangladecór public báiyain. Hás gorí ore onoráre añárattu dilor sáte cúkuriya báiyain. Te héçe añárar Rohingya zatir baf báiyaindor kessú golti asé dé, hétolla mosibotot inot fori zaigói dé añára. Murubbi sábbe hoitó sádde, RSO ók goi, ARSA ók goi, RNA ók goi, ze ók goi, meherbani gorí añí onoráttu onurod, hattú onurod magedde, senabahinittu, yala ín media tulle hísabe tuáñráre guñça fúnani mari dibo. Murubbi sábe hoitó sádde, añí onoráttu maf sai, káma sai, meherbani gorí RSO ók goi, ARSA ók goi, taráre beca beci zulum goijjé, taráre beca beci mairdor goijjé, hé taráre maijjé dé, hé taráre dóriyóre tuáñra salan no diyó, meherbani gorí tará zikkattú aiccé, híkkattú taráre ar moto dé, hé zagar mazé foóñsai dibo hoddé, yián bicí dhoóñr hotá báiyain. Hotá ki hoitó saidé buzí zainné né hoóri hoóri onoráre. Murubbi sábbe hoitó sádde, RSO ók goi, ARSA ók goi, senabahinite hoitó sádde ki en goijjé gile, añárattú, añáráre ottú oçal diyé dé zenile, héile añárattú dóri fela foijjé. Te ibá hoódde ottú den, ottú hoile ók goi, lamattú hoile ók goi, tuáñra meherbani gorí ore, añára zodi musolman ódde óite gile, añára tarár maa boinore zulum goijjé dé híinore zodi añárattú mone raká foredde óite gile, hítarare zikkattú aiccé híkka, onoráre foóñsai dibo héen hoiyóre murubbi sábe senabahinittu modot kúñzedde. Ó Allah, bibin fúniyóre tuáñra no buzódde báiyain, no buzór falla. Hotá hoiyé dé yián bicí, bicí dhoóñr hotá hoiyé tuáñralla, Rohingya zatilla. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, Rohingya zati zedún niki Bangladecór kemor mazé asó, onorá honóttor mazé Bangladecór pablikor, Bangladecór murubbi ókkolor ulda beétarami no goríba buli añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu onoráre aras gorá zar. Hár dhahañti goríbo, giya goríbo, híin hár koumottú asé. Tur dhahañt hoddé híin hár koumottú asé. Onoráre añí lamattú incállah onoráre zeddúr fari eddúr keliyar gorí diyum. Tóile añáráttu ehón Bangladecór báiyaindóre kiyólla añáráttu matár uore bukul loi raká foribó goitté gile, añára tará zodi annuwar sáte dóite gile tuáñra héçe Bangladecór mazé tákibolla honó ekkán surot nái. Te yíanoré gom gorí matár demagor mazé ana foribó. Tuáñra dhoilla bodhoilla Bangladecór báiyaindór kessú onoráttu nuksan óileyo onorá meherbani gorí bordac gorí hítararé tuáñra ki no goríba, beizzot no goríba, honóttor mazé naummed no goijjó. Aijja tuáñrar murubbi sáb ibáye hotá hoiyé dé yían Bangladecór senabahinni hodin powerful, beggún Bangladecór senabahinnittú no. E hítarar muúntu zaiyóre, etará RSO ók goi, ARSA ók goi, Islam Mahaz ók goi, RNA ók goi, hítararé tuáñra meherbani gorí dóriyóre góla no félaiyo, zar zaga zentú aiccé héntu taráre aró kessú modot gorí taráre héçe foóñsai diyum goddé. Ín bicí dhoóñr hotá báiyain. Dilottú kúci laiggé, wallah, biccác goijjó, murubbi sáb ibálla dilottú kúci laiggé hoiddé. Añáttu montor, añáttu hoilla laiggé, hoini fari. Añáttu dilottú kúci laiggé. Biccác goijjó. Zubane hoóidde, dilor sáñte hoóidde. Hás gorí murubbi sábore Allaye hóiyatore lamba gorí douk. Íbar honó ekkán guná háta tákile Allah maf gorí douk. Añára Ruáingalla ekkán héttor hotá hoiba zodi yiánor mazé beci beci cukuriya. Kanor muúntu zaiyóre íba hotá hoiyé de, onoráttu beca beci murubbi íballa dua goríba, Ruáingga zati, baf báiyain, maa boinain, onorá zedún asó. Tóile báiyain, yá ekkán báiye fat, añí lamattú hazitti gorí ore, añí Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé de, iín añí onoráre tulí diyum. Te añár hásor mazé añí, añáre kessú information de hísabe íbaye. Te nizore kessú muhábbot goré hísabe, hár ekzone muhábbot goré, alhamdulillah. Te ziín niki uba asé, fati uba baade aró beggúne muhábbot goré, alhamdulillah. Beggúnor cúkuriya, Ruáingga zati baf báiyaindor beci beci cúkuriya. Tóile yiántu Nobi Húsen bái dóra háiye hoódde hotá yiánore añí confuse mikká ói giyói goi, guli háiye engor. Toi eçé zibáye niki BDB gorér bái híbaye hoitó saádde ki en hoitó gile, ibá hoóde goto hailla BDB tullé de manúic ibá no né. Héndilla hoódde hoitó gile ibá Nobi Húsen bái, hálote héndilla mikká lager. Te onorá dua goró bái Allah, guli háiye buli hoór. Toi ki goijjum, añára zati félai no faijjum. Hóraf goilleyó, gom goilleyó, tuáñra kessú kessú maincé de asé, ulda sulda hotá tará hoódde, iín añára fúnir, meérbani gorí yián no goijjó, honóttor mazé golti no goijjó, iín añára Ruáingga baf báiyain. Kintu agor furana uin monot tuille, onoráttu yó héndilla lager de ná hoi fari. Hoi failleyó ehónor thaimor mazé mosibotot foijjé de thaimot, honikka de asé, yiánore de asé, gán gorí ore, ulda sulda hotá hoón, nizor dilor mazé ferecani aiyé héndilla gorí. Yar age de añárattú accíl de, inde añára hoi fari, hoi failleyó ehón ki goijjum? Musolman hásiyote Allaye de Kuranot de hádisor mazé hoiyé de mozin, ze zeddur goijjé eddur bodola no loibolla hoiyé hísabe, añárattú yó zeddur fari eddur musolman hásiyote tarare añárattú ki gora forer? Mukor zuban, dilor, mukor zubanor support gora forer, demakor support gora forer, héndilla gorí kiyá nizor koumolla tíyai ki de tolla ba. Honikkattú mone no hoó de ki nizor zan zaiyóre uçá hátiyaror muúntu dibolla. Ar tará zikká goríbo gorók, tarár golti óile ók, tará de asé golti goijjé de yián de dahá zar. Yalla tarár golti no goittó buli ore ettór mamela no óito. Tará ekkána gorí ore ham goijjé, yián zozba etolla buli ore tará de asé yián no Allar imma sári diyé mottor tará de asé ar hári no fare, maf bagi de asé zaga yiánore ki gorí félaiye? Kontrol gorí félaiye. Kontrol gorí tarare uottú hek gorí ore de asé giya loi ore maijje, drone loi ore maijje. Te etolla meherbani gorí ore onora ferecani no óiyo. Tóile yián to BDB gán so, aró tuáñra research goró. Ibá ki sóiyi Nobi Húsen báine honnúa de yián onora research goró, research goille onora sini fariba incállah. Añí cúru gorí, onora so. এখন আসতে পারি? আসতে পারি না, কিছু তাই গেছে, আমি তাইছি। আপনারা কি বিলাসা দ্বীপ ছেড়ে দিয়েছেন? জি? বিলাসা দ্বীপ কি ছেড়ে দিয়েছেন ওদের হাতে? বিলাসা, আমরা কুমিরহালি থেকে আসতেছি। কুমারখালী থেকে? হ্যাঁ, মাইম্বার কুমিরহালি থেকে আসতেছি। মেম্বার তো, মেম্বার তো। হ্যাঁ, মাইম্বার কুমিরহালি থেকে। Háilla yo gunani manúic uggwar video ekkán failam to. Din, Nobi Húsen asé? Há. BGB rakí diye. Eçé hozon aiccé Nobi Húsenor party? Aino mara. Mara, goni fare niki? Accá, mane, ze dai aijje bai zitara aigi oi. Ede hede zodi maramari, mane, zodi manúic goni fare, ki Nobi Húsen ki Islam mas ki, ar ei. Oto indi. Suza ekbar, suza, apnar bazar nama de. Baba, baba, baba. La ilaha illallah. Ere medical giya hora. Ikká na bái, bái. Cukuriya, onora, yián to BDB, ferecanir BDB yián sai faijjo. Toi ibá há kessú kessú maincé hoódde Nobi Húsen bái engor. No bái, tuáñra honíkka ferecani no óiyo, añára iín hono mozak gorí, thatta mozak gorí de no, ferecani loi ere hoóidde hotá iín. Toi kiyé kiyé sine de maincé hoódde ibá gotá háilla BDB goijjé engor, ibá Nobi Húsen bái no engor. Tóile ettór masala yián, yián kiyólla óiye de, óite gele. Toi Iín hotá hoilé bái, iín bicí lamba ói zaiboi. Toi nizottú yó kessú ferecani lagibó, fúniyattú yó ferecani lagibó. Toi kiyólla hoitó gile ehón duniyai iánor mazé hanare hana hoi no fare, añdáre añdá hoi no fare. Tui añáre añdá kiyólla hoiyós, hana kiyólla hoiyós. Toi yíanolla bóliyore mamela híni loi zagói diba. Tóile iín edún masala aiccé de, onora zar zargán tete tainto saiyó de hétolla. Kiyólla? Zar zar bote tete honó mocwara sára, honó ettefak sára, unity sára ham goillé híndilla ocántit foré de. Ar tuáñra goijjó goijjó, honó ocubida nái. Yíanor mazé honó ekkán ocubida no foré. Ar tuáñra border gorí tuáñra Mog de maijjó, Mog mariyóre tuáñra border gorí híyantu, ziyántu maijjó híyantu tuáñra VDP goríyóre ekkuare hálor giya só, diyar foto só, map só tuáñra online or mazé tuli diyó. Yían ekkán hári fare de zaga no, map diya hoó de hín añzi fare niki? Te yíanor zoriya aijja tuáñrar uore hodún ki ói giyé goi. Masala onorar uore musibot ai giyé goi. Kessú zan giyé goi, kessú zanor hóuf nái, zanor acá nái. Te hétolla bazi ól bodda ól duniyair mazé ham goitté beca beci húciyar goríyore ham gorá foré. Añára tuáñra, tuáñra yó Rohingya, añára yó Rohingya. Añárattú ekzonor ekzonor hásorot dilor mazé hásorot fiyón iín rakí de hétolla añára musibotor mazé fori zaigói de. Tóile ekkán hotá onorare hoibolla saidde bái, en guccá bezar no óiyo. Tuáñra zodi beggún zodi ek bunda, ek fikir táki ta bóliyore, hás gorí Arakan Rohingya Salvation Army, ar Islam Mas, añára uitarár hotá no hoir. Tóile tuáñra tin bái zodi mille hoódde time yíanor mazé, tuáñra zodi beggún zodi ettefak loiyóre zodi ham goittá bóli, ek mocwara loi ham goittá bóli, aijja edún musibot tuáñrar uore no aitó. Tóile zar zar fikir tete goittó saiyó de hétolla, aijja tuáñrar uore ettottor musibot ókkol ai giyé goi de. Hétolla muúmikká ya zibá nonda háiyo, toi nonda ibá háiyor baade to aijjó foijjonto sinó no só. Duniyair mazé endilla ekkán itihas nái de, ekkuare 10 zon, fañs zon foijjonto ARSA-r fuain endilla duk faiyé de honó time ot nái, aijja 8, 9 bosór foijjonto. Yíanoré onoráttu beca beci nale gorónan beca beci zorurot. Tóile kiyólla? Allaye tarár uore rahám asé de hétolla. Tará hámica tuáñráre dhahat asé, hámica tuáñra ar doroza kúla, tuáñra aiyó héen hoódde onora hár ek zagar mazé fúinno. Tóile ar ARSA-r hotá hoilé ze bái ende hóraf comment gorór, gali gulis gorór, faltu maltu dhoilla bodhoilla hotá hoódde bái en. Meherbani gorí insán ódde, insán ódde óite gile, ar zodi tuáñrare cúndor gorí zodi Allaye zodi tuáñrar baf maye tuáñrare hálali rizuk háiyore zodi hábar dóite gile, nizottú ekkán common sense asé matár mazé, yíanore gom gorí matár mazé di, tuáñra Arkanor bútore Arakan Rohingya Salvation Army hoódde híba, aijja etodin fán endilla honó ekkán mazé ujor no hái keéngorí táki faijje de yían, onora buzí faribá zodi báfite soódde óite gile. Te hétolla meherbani goríyore Bangladecót asó de báiyain, ziín asó, onora dhoilla bodhoilla añárar ham añára gorír bóli hoi aijja lasottú aiyóre tuáñra ezzon údda basi no táko fán, tuáñra beggún zar zar bote tete tuáñrar commander só, tuáñra só údda aijja ettó zulumot fori gila goi de nizore nize bahádur buzó de hétolla. Duniya yíanor mazé solite zar fise fis nái, zar nise nis nái, añáttu cóñço mane duniyar mazé honikka nái fán, héndilla ze buzíbo, manúic íba muúmikká zai faribó de. Aññí zodi 8 anar, 4 anar bór uiththí de, héçe zodi aññí 12 ana der diyar mari didde óite gile, aññí honódin muúmikká zai no faijjúm. Tola sira dhular mazé mal loi fán. Buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí muúmikká tuáñra zedún bái ende toskara gorór, toskara gorá no foribó. Ziyán niki ARA-r bái endor ekkán ahamiyot ziyán accíl, híyan homi giyói de héndilla dahá zar dé. Toi tuáñra muúmikká zodi basi táko dé óite gile endilla gollot iín honóttor mazé no goijjó. Ar tuáñra zodi faro dé óite gile, tuáñrare bola zori no, tuáñra mone hoilé gorí fari, tuáñra kessú manúic basi asó de báiyain. Aijjó cómoi asé, tuáñra beggún ettefak, ettehad óiyore tuáñra muúmikká Arkanolla ham goró. Hotá buzí faijjó né? Ki hoitó saidde báiyain? Ettefak edde ettehad loiyóre Mog bagi zendilla niki hóri fiyara sanglaim bagi lame, tuáñra yó zodi héndilla Rohingya zati zedún asó, beggúne miliyóre zodi hóri fiyara sanglaim lami faro dé óite gile, toi tuáñra muúmikká zaiyóre ki gorí faribá? Amramu ói faribá, successful ói faribá. Tóile bái, yáni ekkán hotá demagor mazé ainno, yián hás goríyoré onoráre hoitó saidde, onnan ki tuáñra zindigi bór muúmikká yián honóttor mazé golti no goijjó, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain honóttor golti no goijjó, Endilla itará goijjé de hétottor golti ókkol tuáñra no goijjó. Itará gollotor zoriya óiye de mamela iín. Noóile héndilla ói no fare. Buzí faijjó niya? Onoráre icára bicára kessú hotá hoilam. Toi hás goríyore Nobisam báiye duk faiyé buli hoór, óine no, yían aññí ezzó hoói no fari sóiyi gorí. Te kiyé kiyé no buli hoór, kiyé kiyé zibá tará ze báiye ende BDB gorér, hé báiye ende hoódde ki ibá Nobisam no ne enkor. Tóile añára gom gorí, ei sokólore de asé no dekír hísabe mek gorí no fari de, kiyá ibá uzu gorí tíyaite bóliyore sokól sintam. Yar Rohingya fua hísabe hámaká sintam. Tóile hár abas saloiyore, hotá tara loiyore, íbar abas tabas loi, enne mikká lager, óine só bái, enne aññí hono real, seriously hono ói héng goijjé no. Buzí faijjó niya? Cúkuriya, eddúr óile onora faári yián buzí faijjó, e dusára faáror mazé yián to Mahabul Alom Midar báiye kessú hotá de beçai diya. Iín ekkán goríyore, aññí onoráre tulí dóri. Tulí dórile onora buzí faribá. Toi yián to añáre barí goríyore ekkán gorí kilif di age kilif fán bóle bade lamattú BDB yián fúni faribá no? Onor asar boi asé tin zon. Mulot beggún Nobi Husonor boi asé, Salman Azhar boi. Are, oi ze Nobi Husone 3 din age, Kasem bái, hotá buzón, 3 din age Nobi Husone kúci gorí ekkán ene, oti kúci ekkán video prokac goijjé, no goron asé. Ite Naf nodi far óiyore disi battú Mog bagire durai, añára Mog bagire durai, en dohon goijjé. Hé, oi Nobi Husone ekkán kúci tela ki gorí félaiye, video gorí félaiye. Yián zehón Mog bagi óle deikké, tohón Mog bagi óle video yián loi tara target goijjé. Target gorí prothome drone hamla goijjé. To drone hamla gorí zehón tara otirikto hamla gore, tar asepase zun ARSA r fuain asíl, ítara sohojogita loiyé de. Mane, giya, ar Nobi Husonor fuainde, ARSA r fuainde sohojogita goijjé de. Te beci bák Nobi Husonor fuain, ar hom bák Islami Mahazor fuain, matro tin zon, ARSA r fuain eriya. Tóile aró dui sair zon táit fare. Fúni faijjó, yián foila cúrur hotá, baade yián to kessú, Mahabul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé. Yián ekkán gorí onora saf gorí ore fúno, fúno, aiyé fúni, onora aiyé fúno, ei kessú border or babote hotá tara hoiyé. Yiánor babote onora fúnile buzí faribá. আজকে সারাদিনের গুলির শব্দ এবং সবকিছুই আপনারা শুনতে পেয়েছেন। বিশেষ করে সীমান্ত পারের হোয়াইট টুংয়ের এই জায়গাটি, আমার ওই পারে হচ্ছে তেজসি ব্রিজ, আর লম্বা বিল যাকে বলা হয়, আর এই পারে হচ্ছে হোয়াইট টুংয়ের যে পুলিশ ফাঁড়ি, আমরা সেখানে কিন্তু অবস্থিত। সারাদিন যে যুদ্ধ বা তুমুল যুদ্ধ দেখেছেন, তা হয়েছে রোহিঙ্গাদের আরাকান রোহিঙ্গা আর্মি তথা ARA, আরেকটি হচ্ছে রোহিঙ্গাদের সশস্ত্র গোষ্ঠী রোহিঙ্গা salvation army, ARSA নামের তাদের যে সশস্ত্র গোষ্ঠী, তাদের সাথে আরাকান আর্মির তুমুল লড়াই হয়েছে সারা রাত। তাদের সেই লড়াইতে কিছু ARA-র সদস্যরা আহত হয়েছে এবং মুমূর্ষু অবস্থায় আরসার কয়েকজন লোকও কিন্তু বেশি আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে। তবে বিভিন্ন তথ্যসূত্র আমাদেরকে জানাচ্ছে, বিগত 2-3 দিন আগে নাফ নদীর এই পারের একটি দ্বীপের মধ্যে ARA-র কমান্ডার নবী হোসেন সেখানে একটি ভিডিও প্রকাশ করেছে, অর্থাৎ আরকান আর্মিকে তারা সেখান থেকে হটিয়েছে, এমন একটি ভিডিও সে সেখান থেকে প্রকাশ করেছে। এরপরে আরকান আর্মি তাদেরকে টার্গেটে পরিণত করে। পরপর গেল 10 জানুয়ারি 2026 ইংরেজি রাতেই হঠাৎ করে তারা টার্গেটে পরিণত করে, আরকান আর্মিরা ড্রোন হামলা করে, যেখানে ARA অর্থাৎ রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠী, তারা তাদের স্বাধীনতার লড়াইয়ে, অর্থাৎ তারা তাদের মাতৃভূমিতে ফিরে যেতে বা তাদের স্বাধীন সার্বভৌমত্ব তারা রক্ষা করতে যে লড়াই তারা চালিয়ে যাচ্ছে, ঠিক সেই লড়াইতে বাধাগ্রস্ত হওয়ার জন্য, যাতে করে রোহিঙ্গারা তাদের স্বদেশে ফিরতে না পারে বা রোহিঙ্গারা যাতে তাদের নিজ দেশে দখলে যেতে না পারে, আরকান আর্মির একটাই কৌশল হচ্ছে রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠীকে দুর্বল করা বা তাদেরকে টার্গেটে পরিণত করে তাদেরকে আঘাত করা। এটি ছিল তাদের মূল লক্ষ্য উদ্দেশ্য। সেই হিসেবে যেই দ্বীপে নবী হোসেন তথা ARA-র কমান্ডার আশ্রয় নিয়েছে, ঠিক সেই দ্বীপটাতে তারা টার্গেটে পরিণত করে ড্রোন হামলা করেছে। একদিকে ড্রোন হামলা করেছে, অন্যদিকে তারা স্থল হামলা করেছে। উভয় পাশে ARA অর্থাৎ আরাকান রোহিঙ্গা আর্মি নামের রোহিঙ্গা যে সশস্ত্র গোষ্ঠী, তারাও কিন্তু সেখানে হামলা করেছে। অন্যদিকে আরসার সদস্যরা রয়েছে, অন্যদিকে আরসার সদস্যরাও একই সাথে জড়িয়ে পড়েছে। মূলত ARA, Arakan Rohingya আর্মি তথা আরাকান রোহিঙ্গা salvation army, ARSA, তাদের একই উদ্দেশ্য, তারা তাদের মাতৃভূমি ফিরে পেতে লড়াই চালাচ্ছে দীর্ঘদিন। আমরা আগে জানি, বিগত প্রায় 9-10 বছর পেরিয়ে গেল যে রোহিঙ্গা আসা, নতুন রোহিঙ্গা আসার 9 বছর কিন্তু পেরিয়ে যাচ্ছে। কোনো রোহিঙ্গাকে এখনো ফিরিয়ে নেয়নি, অন্যদিকে ফিরিয়ে নেওয়ার কোনো কথাই নেই। টেকসই কোনো সমাধান আমরা এ পর্যন্ত দেখতে পাচ্ছি না। তাই রোহিঙ্গারা এখন নিজেরাই বুঝতে পেরেছে যে অন্যের দেশে আশ্রয় নেওয়ার চেয়ে আমরা নিজ দেশে লড়াই করে ঢুকে যাব। এভাবে কিন্তু তাদের কয়েকটি সশস্ত্র গোষ্ঠী আমরা দেখেছি, তারা নিজ জন্মভূমি ফিরে পেতে তারা স্বাধীনতাকামী হয়ে তারা কিন্তু নিজ দেশের জন্য লড়াই চালাচ্ছে। বিভিন্ন সময় আমরা বিভিন্ন ইউটিউব তথা বিভিন্ন গুগলে আমরা দেখেছি যে রোহিঙ্গাদের কয়েকটি সশস্ত্র গ্রুপ রয়েছে, তাদের আরসা রয়েছে, আরএসও রয়েছে, এর মধ্যে ইসলামী মাহাজ রয়েছে। এভাবে তারা ঠিক কয়েকটি গ্রুপে তারা সংঘবদ্ধভাবে তারা তাদের নিজ জন্মভূমি ফিরে পেতে কিন্তু বারবার লড়াই চালিয়ে যাচ্ছে। অন্যদিকে আরকান আর্মিরা বিভিন্ন কৌশলে দীর্ঘদিনের প্ল্যান অনুসারে তারা রোহিঙ্গাদেরকে আঘাত করেছে। তারা দীর্ঘ সময় রোহিঙ্গাদেরকে বারবার নিপীড়িত করে বাংলাদেশেই পাঠিয়ে দিয়েছে, কিন্তু কোনো রোহিঙ্গাকে এ পর্যন্ত তারা ফিরিয়ে নেয়নি। তাদের একটাই লক্ষ্যবস্তু, রোহিঙ্গারা যখন সরেজমিনে বাংলাদেশে চলে আসবে, আরাকান সম্পূর্ণ খালি হয়ে যাবে, সেই খালি ফিল্ডে তারা গোল দেবে। অর্থাৎ সেই খালি জায়গাটা দখল করে তারা আরাকান আর্মিরা সেটাকে স্বাধীন রাষ্ট্র বানাবে বা রাখাইন স্টেট হিসেবে তারা গঠন করবে। মূলত রোহিঙ্গারা সেখানে নাম দিয়েছে আরাকান। রোহিঙ্গারা বলে সেটি আরাকান রাষ্ট্র বা আরাকান রাজ্য, যেটিতে রোহিঙ্গাদের জন্মভূমি। তারা কিন্তু বারবার সেখানেই ফিরে যেতে চায়। আর এদিকে আরাকান আর্মিরা তাদের উপর যে আক্রমণ চালিয়েছে তা আপনারা দেখেছেন। আমি যদি একটু আপনাদেরকে এদিকে দেখাই যে এটি হচ্ছে হোয়াইক্যংয়ের যে পুলিশ ফাঁড়ি, সকাল থেকে আপনারা দেখেছেন ঠিক কুয়াশা মুহূর্তে এই বিল দিয়ে, এই যে সামনের যে বিলের পর বিল, এই বিল দিয়ে কিন্তু তারা একে একে পালিয়ে আসছে। আরাকান রোহিঙ্গা আর্মি নামে রোহিঙ্গাদের সেই সশস্ত্র গোষ্ঠীর লোকজন কিন্তু এই বিল দিয়ে তারা তাদের রাষ্ট্র বা মিয়ানমার থেকে এই পারে প্রাণ বাঁচাতে পালিয়ে এসেছে। আমরা এর আগেও দেখেছি, আরকান আর্মিরা কিন্তু বারবার আমাদের বাংলাদেশের জেলেদেরকে ধরে নিয়ে যায়। সীমান্তে কেউ যদি মাছ ধরতে যায়, আমাদের সেই জেলেদেরকে তারা জোরপূর্বক ধরে নিয়ে যায়। এমনকি আমাদের বিজিবিদের উপর তারা আঘাত করেছে। সীমান্তের বিভিন্ন পারে তারা স্থল মাইন পুঁতে রেখেছে, সেই স্থল মাইনে আঘাতপ্রাপ্ত হয়ে আমাদের বিজিবি সদস্য মারা গেছে, মারা গেছে আমাদের বনের হাতি, আর আহত হয়েছে শত শত মানুষ, পা হারিয়েছে। আরকান আর্মির এই সমস্ত স্থল মাইনে আমরা অনেক বেশি আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছি। এই আরকান আর্মি আমাদের জন্য বিষাক্ত এক সন্ত্রাস, যারা দীর্ঘদিন ধরে রোহিঙ্গাদেরকে শোষণ করে বা নির্যাতন করে বাংলাদেশে পাঠিয়েছে। তাদের লক্ষ্য উদ্দেশ্য, রোহিঙ্গারা যখন বাংলাদেশে চলে আসবে, আরাকান খালি হবে, সে খালি ফিল্ডেই তারা গোল দেবে। এটাই কিন্তু তাদের মূল লক্ষ্য উদ্দেশ্য। আমরা এখন সীমান্ত পারে দাঁড়িয়ে আছি, আমাদের ঠিক পূর্ব পারে নাফ নদী, নাফ নদীর ওই পারে কিন্তু মিয়ানমার। এখানে মাঝামাঝিতে একটা দ্বীপ রয়েছে, যেই দ্বীপে নবী হোসেন গ্রুপের নবী হোসেন সহ অর্থাৎ এআরএ আশ্রয় নিয়েছিল। ঠিক সেই জায়গাতে কিন্তু লক্ষ্যবস্তু করে তারা আক্রমণ করেছে। মূলত আরাকান রোহিঙ্গা আর্মি তথা মিয়ানমারের সশস্ত্র গোষ্ঠীর সাথে লড়াই চালাতে আরাকান রোহিঙ্গা আর্মি, অর্থাৎ রোহিঙ্গাদের সশস্ত্র গ্রুপ, যেটি তারা বিভিন্ন সময় সেখানে আশ্রয় নিয়েছে বা দ্বীপে আশ্রয় নিয়েছে, সেটি বুঝতে পেরেছে আরাকান আর্মিরা। তখন তারা ত্রিমুখী হামলা করার জন্য একদিকে ড্রোন হামলা, অন্যদিকে অস্ত্র হামলা, দুইটাই কিন্তু তারা রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠীর উপর চালিয়েছে। আবার এদিকে রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠী, তারাও তুমুল লড়াইয়ে জড়িয়ে পড়েছে। তারাও পিছনে কেউ কেউ ছুটে আসলেও তাদের অনেক তুমুল লড়াই হয়েছে সারা রাত। তারা সারা রাত লড়াই চালিয়েছে। লড়াই চালার পরেই কিন্তু তারা তারপরে এই পারে এসেছে। বর্তমানে তাদের অনেক আহত লোক আমরা পেয়েছি, তারা বিভিন্ন হাসপাতালে চলে গেছে বা অনেকে এখানে চিকিৎসা নেওয়ার জন্য বিভিন্ন দিকে গেছে, এমনটাই আমরা এখান থেকে তথ্য মিলেছে। আপনারা সরজমিনি ভিডিওতে দেখেছেন, অনেকে মাথায় আঘাতপ্রাপ্ত, অনেকে পায়ে আঘাতপ্রাপ্ত, বিভিন্ন শরীরের বিভিন্ন জায়গায় কিন্তু তারা আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে, যারা রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠীর এই সমস্ত লোকজন। তবে আমরা জানি, এই মিয়ানমারের সশস্ত্র সন্ত্রাসী তথা আরাকান আর্মির একটি লক্ষ্যবস্তু, তারা রোহিঙ্গাদেরকে সেখানে থাকতে দিবে না, বা মিয়ানমারে কোনো রোহিঙ্গা থাকুক, সেটা কিন্তু তারা চায় না। তাদের লক্ষ্যবস্তু হলো, তারা রোহিঙ্গাদেরকে নিপীড়ন করে, নির্যাতন করে, কৌশলে তারা মিয়ানমারের আরাকান থেকে বের করে দেবে। অন্যদিকে তারা সেটাকে স্বাধীন রাষ্ট্র ঘোষণা করবে, বা আজকে না কালকে তারা দখল করে বসবে একে একে রোহিঙ্গাদের সব জায়গায়। আমরা জানি, ইতিমধ্যে রোহিঙ্গারা আসার পর থেকে আরকান আর্মিরা তাদের বিভিন্ন জায়গা দখলে নিয়েছে এবং তাদের বিভিন্ন জায়গায় তারা বসতবাড়ি স্থাপন করেছে বা বসতি গড়ে তুলেছে। এটি হচ্ছে তাদের একটা দীর্ঘ কৌশল যে যখন এখানে তারা চলে আসবে, অন্যদিকে তারা সেটাই দখলে নেবে। Ji, alhamdulillah, onora yián to hotá fúni faijjó. Beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Toi añárattú dor no, Bangladecor pablik báindottú beca beci húciyar. Mok iíne saádde añáráre dec yiánottú niyalai féli, baijja niyalai di, zaga yián uddá, Bangladecor Bandorbon elaka, Koksbazar elaka yián uddá, Sitang elaka yián uddá Mok bagiye dokól goríbo, muúmikká tuáñra húciyar zogói. Toi Bangladecor báiyain hár tuáñrattú demakor mazé yián raká foribó de honnán, ei Mok bagi iínoré zodi tuáñra fossúr dór di gile, cóñço tákile zodi nosib ódde gile, tuáñrar matár uore kút maribó de yián tuáñra Bangladeci báiyain, Bangladecor procacon ókkol, senabahini ókkol, onora demakor mazé rakíba buli aca gorí. Añára Rohingyare to nac gorí félaiye, añárar zindigi life ore borbad di félaiye, onorar life ore yó borbad dibo de yián onorattú beca beci húciyar onnan beca beci zorurot. Cúkuriya báiyain, hotá lamba ói giyé goi, bec kom óile onora maf gorí diyo. Toi next video mazé aró kessú tottó asé, incállah, information asé, incállah onorare añí tuli dóijjum. Ar fúniya, buzíya, zedún asó beggúne, zedún comment goríya, like goríya, share goríya, onora zedún asó hóbor doiya, loiya, zedún asó beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.